So, Biji Bo 'di gael ei ysbrydoli gan Carl Tango. Oedd o just really isio yn y can, fatha, mynd Biji Biji Bo, Biji Biji Bo. Biji biji bo, biji biji bo, biji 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 bo. Nath i neud o am tro cyntaf yn Clwb Ifor Bach. A nath i gael uffar o reception da. So nath ni neud o mewn i can. Stynar, y mat sy'n neu chdi ddod yn gynnar. O'n i'n teimlo fatha myntar, so nes i roi ffryntar. A yn Clwb Ifor Bach, nath DJ Dylys jumpio fewn ar y mic, nath o uffar o Biji Bo, cool, slick. Ie. So nath ni ofyn wrth DJ Dylys fod yn rhan o'r studio recording. Fyd. Mewn cariad ag ella nawn ni neud synas sydd ddim ond yn llefariad. Anelu at y pyst. Trio Dwi'n cofio fod yn rwla ac oedd 'na ryw blant yn fatha mynd biji biji bo mewn ryw ciw dwi'n meddwl, dwi'm yn cofio beth lle o'n i. Aye ma' probably un o'r caneuon enwoca ni. Wel, dim enwog ond well known. Biji biji bo.